Фермерон хӕдзарадты райрӕзтӕн сӕрмагонд грант регионалон программӕ «Агростартап»-ы фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады чи фӕллой кӕны, уыдонӕн аразынц ног фадӕттӕ. Дӕттынц сын ӕхца. Программӕ фӕзынд 2019 азы. Ныртӕккӕ фермертӕн сӕ бон у паддзахады ӕххуысы фӕрцы хъӕууон хӕдзарады къабазы кусын. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Мамиаты Хъазыбегӕн фос дарын йӕ зӕрдӕмӕ рагӕй цӕуы. Суанг ма сабийӕ дӕр, йӕ фыдӕн фосмӕ зилынмӕ куы ххуыс кодта, уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ цыд. Фӕлӕ йӕ фадӕттӕм гӕсгӕ йӕ бон дыууӕ-ӕртӕ стурӕй фылдӕр дарын нӕ уыд. Мӕ лӕгмӕ ницы хаудта, куыст дӕр йӕ йеддӕмӕ ницы зыдтон. Мӕ уӕд райдыдтам ме фсымӕримӕ кӕм-иу кӕм акуыстам, кӕм цы, мӕ бынӕттӕ аразын райдыдтам. Мӕ иу нӕм ӕртыгай, цыппар, афтӕ-иу галтӕ нӕм уыдис, мӕ уыдон хастам, мӕ уыдонӕй кодтам, мӕ афтӕмӕй куыстам. Ивӕзтӕ нӕ сӕрмӕ афтӕ зӕм фылдӕр скӕнӕм. Мӕ фылдӕр скодтам, фӕлӕ бынӕттӕ скодтам, хца та нӕм уыйбӕрц нӕ уыдис. Цалдӕр лӕвӕрдтӕ мӕнӕн нӕ уыди. Мӕ зӕрдӕ фӕрайдзаг кой се ппӕт дӕр ме зилынмӕ. Ис мӕм немыцаг парод дӕр, Швиц хуыйны, дӕлӕ мӕм Красностепной дӕр и, казахский белоголовитӕ дӕр дзы ис, ис ма дзы Абердин парод, Ердзёмӕй хуыздӕр нӕй Абердинӕй. Мах условитӕн, нӕ климатӕн алцӕмӕн дӕр вес дӕр хорз нӕ бирӕт кӕны, низы ныхмӕ дӕр тыхджын у. Хъазбег фесты сӕумӕцъӕхӕй ӕмӕ суанг изӕрмӕ ӕнцой нӕ зоны. Куыд цӕрдӕг змӕлы, уымӕ кӕсын ӕхсызгон у. Уӕвгӕ фӕллой кӕнын кӕй уарзы, уый не мбӕхсы. Кировы хъӕуы цӕрджытӕн Битарты Вячеславимӕ фембӕлд куы уыд, уӕд йӕ фӕнд загъта сӕргълӕууӕгӕн дӕр. Уӕд республикӕйы разамонӕджы хъӕппӕрисӕй лӕппуйӕн радтой дӕсроды. Вячеслав Зелимханович Битаровмӕ бацыдтӕн, уыцы ныхасимӕ зӕгъ, мӕн фӕнды фосы куыст кӕнын, фӕлӕ зӕгъ, фадат нӕй, хцайӕ не ххӕссынц ӕмӕ балхӕнон. Мӕм уым йӕ ныхас радта къуыри мидӕг, дам дын ӕз сыххӕст кӕндзынӕн дӕ фӕнд, мӕ дам дын дӕс бычокы ӕз балхӕндзынӕн. Мӕ уыцы хъуыдытимӕ нӕхимӕ ӕрбацыдтӕн, нӕ мӕ уырныдта, уырнгӕ дӕр стом скӕндзысты. Дзырдтон иу алкӕмӕн дӕр, зӕгъ мын афтӕ загътой, мӕ никӕй уырныдта. Къуыри нӕма рацыдис, афтӕмӕй Мӕ фос мӕ хӕдзармӕ ӕрластой. Тынг ӕхсызгон уыди мӕнӕн дӕр, мӕхиуӕттӕн дӕр. Мӕ сӕм райдыдтам зилын. Фосдон кӕдфӕнды дӕр у хӕрзылд ӕмӕ ӕфснайд, хосдон ӕппыныдзух дзаг, дары лыстӕг фос дӕр. Фарон ӕм фӕзынд йӕ фермӕ рапарахат кӕныны фӕнд. Уый фӕдыл ӕрхатыд амалхъомады центр «Мой бизнес»-мӕ. Уым Хъазыбегӕн бацамыдтой грантты программӕ «Агростартап»-ы бацархайын. Ӕххуыс у хъӕууон хӕдзарады чи фӕллой кӕны, уыдонӕн. Нӕлгоймаг бафӕлвӕрдта ӕмӕ йӕ къухы бафтыд 1 500 000 сомы райсын. Ацы конкурсы тыххӕй базыдтон, мӕнӕ «Мой бизнес» чи у, уым уырдӕм ссыдтӕн, мӕ зиан бафӕрсон, уым куыд хуыздӕр у, куыд райдайон, цӕмӕй ацы хабӕрттӕ мӕ Гаджиты Батрадз Викторович у мӕнӕ сӕ директор, уый мыл йӕхӕдӕг мӕ бакодта, куыд у хуыздӕр, уыдон мын радзырдта, цы ис кӕнӕн. Мӕ уыцы рӕстӕг йӕ цард агростартап райдыдта. Мӕ иуыл бакуыстам, фӕкастыстӕм бирӕ адӕм, цӕмӕй рауайа мӕ къухы бафта. Мӕ уже декабры райдайӕны афтӕ мын уӕд гранты хца перечислить кодтой. Мӕ йӕ рагуырдтам абон онг уыдон, цӕмӕй фос балхӕнӕм. Ӕхсӕвфӕндӕй не ссардтам, абон дыстӕм баныхас кодтам. Ӕз кӕд исты рауайд. Центр «Мой бизнес»-ы канд проект саразынӕй нӕ фӕкӕсынц фермертӕн. Куыстмондаг адӕмӕн зӕрдӕ вӕрынц ӕмбӕлгӕ информацийӕ дӕр ӕххуыс кӕнынӕй. Получателем гранта может быть только житель села. Агростартап грант йӕ бон у райсын ӕрмӕст хъӕуты цӕрджытӕй хъӕууон хӕдзарады куыст чи кӕны, уыдонӕн, стӕй йӕ куыстуат дӕр хъуамӕ уа хъӕуы. Уымӕй уӕлдай ма йын цы хцайы фӕрӕзтӕ рахай кӕной, уыдонӕй ӕппынкъаддӕр 10% хъуамӕ уа йӕхимӕ дӕр. Алы программӕ дӕр ис сӕрмагонд домӕнтӕ. Уыдон снысан кодта нӕ республикӕйы хицауад. Ис бӕрӕг документты номхыгъд, уыимӕ ма бизнес-план фондз азмӕ. Мах уыцы лыстӕгдзинӕдтӕ бацамонынмӕ стӕм цӕттӕ. Ивгъуыд азы грант чи райста, уыдонӕн сӕ фылдӕр гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кодтой мах центры. Канд фосдарынады къабазы дзидзайы куысты стӕй лыстӕг фосдарынӕн нӕ райсынц гранттӕ программӕйы фӕрцы. Кӕй бафӕнда, уыдонӕн ӕххуыс кӕндзысты мыдыбындзтӕ ӕмӕ зокъоты куыст кӕнынӕн дӕр. Уӕдӕ ма ӕхца райсӕн уыдзӕн хӕдзарон мӕргътӕ дарынӕн дӕр. Уӕвгӕ йӕ цард хъӕууон хӕдзарадимӕ чи сбаста, уыдонӕн паддзахад ӕххуыс кӕны. Уый фӕрцы ныридӕгӕн бирӕтӕ слӕууыдысты рӕзты къахыл. Дзӕдзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.